Бо соокта фонтан база ажылдап турар. Үндезилекчизиниң өрээли. Декан. Оон бо чанында Авыда бурганның өрээли деп. Ындыг хүрээ. Өрээлдер хааглыг хевирлиг. Ам чаа Мун бурганның өрээлинче киргеш, бүдүн доңуп калды. Дыка соок. Мооң кырынче үнерде база, чада кырынче үнерде идиктерин уштуп аар. Чайын келгеш көөр болза эки. Азы чазын чылыгда. Бо өрээлдер иштинче киргеш келдим, кирип болур болган. Ол идиин ужулгаш, оон мында хапчы суп алгаш, бо эжиктерни, эжикти ажыткаш, кире бергеш көрүп болур болду. Бо дээрге Авыда бурганның өрээли. Иштинде ол дыка чараш кылдыр алдындан. Иштинде ол бурганның турар куңгурбаазының ханалары алдын. Авыда бурганның өрээли. Хонган-джи деп. Бо дээрге Барыын Хонган-джи деп хүрээ. Ам чаа демин кирип чорааным Чөөн чүктүң Хонган-джи, Чөөн Хонган-джи. Кол кирер херими болган-дыр аа. 2018 чылда бижип каан чарлал ёзугаар 2018 чылдың чер шимчээшкини болгаш улуг суг көдүрүлген хаттыг үезинде бо чер арай чүү үрели берген, ынчангаш хыналда чоруп турар. Кайда чүзү үрелгенин дээр. Тайфун-биле чер шимчээшкиниң үезинде. Гошо-жи. Шинран деп ламаның тургускан хүрээзи. Гошо деп Жодо-шин шажынның, буддизмниң Жодо-шин деп адырының Гошо деп адыры. Авыда бурган кол кылдыр тудуп турар адыр болуп турар. Мында база иштинде Авыда бурган. Ол хат-хат тура таладан бүргеп турар кара булуттар кел чыдыр ам. Хар чаар тур. Чаа, бичии Киотонуң кудумчузун көргүзейн. Киото хоорайның иштинде. Бичии када ужуражылгага чедир каш бир шак бар, ынчангаш бичии кылаштапкаш, оон ужуражып чоруур мен. База-ла илеткел кылыр мен. Кезек Эртемденнерге Киотода ужуражылга болуп тур. Бөгүн ам мында демги бүгү Япония иштинде өөреникчилерниң, улуг класстар өөреникчилериниң аразында чарыш болуп тур, маргылдаа, чадаг чарыш. Чаңгыс 47 префектураның өөреникчилери кыс, эр дээш аңгылапкан. Бо шей кол хүрээзи. Ам бир черге келгеш, чылыг үеде келгеш, далаш чок агаарлап көрүп, оон өрээлдеринче кирер болза эки-дир. Идииңер уштуңар, кирерниң мурнунда. Чаа.